Hanthotna i kipan ma in ah, Siamah Man hun pawlkhat hawm nuam ka hih manin ah maw, Siamah Man mai-ah hong paito ding, khutbetna tawh muak zia ni ei. Amah hong ambush pak hi mawk a, cia thei khol lo mawk i ciang maw. A suak bangbang hi lo ding maw. Teci panna i zongin nong han, nong thapiakna bai zong maw, Pasian kammal tawh i zongin ah, leitung thu tawh i zongin ah. Khangluite in ah, i pu i pate in zu-ang van, zu-ang khak a ci uh maw. Siapa in ah ama nek ding Satan hong ang khak ahih manin ah, nial het lo in ah lungdam takin ah hong pai pah ngeungeu ing. Bang hang hiam cih leh, hun zong ngen dektak mah in ah, a hiang mi tamta sia zong kising ta na hi uh ciangin ah, ngen tultul dah ning e ci a, a ngen lo a dai taka a pai mah hi in ah, ko pen 2008 November ni 6 in ah Columbus, siapa cih dan le USA a na tung hi ung. Kha kua om in ah, 2009 August kha bei in ah Tulsa, USA thak a maw, a na kituah hi in ah, USA ka tun zo pen kum 17 a cing dekdek hi ta hi cih a masa pen in a gen nuam ing. Hia Sian Kim nu le pate pen, amau leisa, amau address pia in tung ka hih mah bangun vai khempeuh ah a neng a tawngin, zi pai a kipanin appointment khempeuh siapa a kithuap om le zong sianun Susi a sep kikal mah in ah hong taipih tantan in ah, amau hong pattahna hangin mi ka bat zawh loh hangin US mi a a na piang thei hi ung cih tuni in sianu le siapa tungah ka lungdamna uh nambat khat in ah pulak nuam ing. Amau nupa tung bek hi loin a nu a pa uh, a teeknu a teekpa, a sungnu a sungpate, MIT, M.Div ka kah lai pek panin ah, nu in pa in ka ngakte hi in ah, kisap hunin, kul hunin, an khing an sa kipanin, mohphu cih nenga kipanin ka na ngah zelna, nu le pa tuak pana kiteng nupate hi sawnsawn lai manin maingal mahmah in ah, ka tun cil un ah, apartment ah om tek lai in ah, amau in ah kal nih a tawm pen hinteh a om sitset, inn hong kisapsak ciangin ah ut lai ngaungau pia a tuan kha hi ung cih nuamsa lua ka cihna maw. Sian Kim pian ma maw. In Topa thupha tawh nuamtakin pawlpi ah zong kalsuan khawm thei in ah, pawlpi ZCC zong ko om lai a, a piang. Tulai lawmte pau dan le founder kisim le a pa dih dan kai ve va. Cih bang hi in ah, a na inntek masa hi ung. A hiang Topa hoih in ah, tua kum 16 sungah, Tulsa ka om zo 16 kai ta maw. Mihing hizah tun ko theih pen, ko om lai a om pen kisim ziau thei e. Siapa sanggam teng Cincin pa lo hi lai maw. Cincin hong tung nai lo. Tua ciangin ah nukhawmte zong tung nai lo ven, Lunno teng tung nai lo. Cimung ah a zamsian suak nai lo hi lai. Cih bang a zamsian pa zong tung nai lo. Tua ciang Goliante, Kapmungte, cihte pawl bek VC Mang. Koi VC Mang la siam lo pen maw. VC Mang la sa lo pen. Ayang na thupi peuhmah ei, a innkuanpih nung tun khit teh nau nei thuah cih za in ah lungdampi peuhmah ing. Cihte pawl tampi om het nai lo. In tuni ci zihziah vangam malep hong hisak Topan minthanna tang ta hen. Amen. Tunin kong thapiak nop penpen kei 95 in Falam panin BTh panin ah CCOC Yakhai gam ah pai in ah, tu ka kipat dih in thanem mahmah in ah Topa ken bangmah suan dih, ka theihna le ka pilna bangmah om kei ci-in thu ngenin ka kiap laitakin Topan Mate 19:26 tawh ho in ah, Pasian a dingin hi thei hi, mihing a dingin hi thei lo hi. If for God it is possible, but for man it is impossible, cih kammal tawh Topan hong ho ngiat in ah, ka thalak Pasian a dingin a hi thei lo khat zong om lo ahih manin, BTh ka man khit in ah CCOC a va pai nu, Yakhai gam ah CCOC nausong nit in ah a pai hi. Ahi hangin ah, kiap mahmahte hi napi hang, pilna a kop, pilna tawh a kop lo mi tampi tak Topan na gualzosak napi in ah, gualzawh ziahziahna ka ngah loh, ka lunggim mahmah laitakin thu ngenin, Topa bangci bang a hiam? Ka nasepnate pen hanciam mahmah, kum khat bek kiap sawm ka hih manin, lai ABC, 1, 2, 3 te, kai kha kuai te hilh ngiatngiat in hun hong omsak loin nitakin Lai Siangtho hilh in cih bang ka hun a mawk pei lo di thei penpen in hanciamin sem tantan napi ing. Tui ka kiphum di cih mi hong om loh takteh, an tanga thungen zong hi nawn loin, an lunggulhna bei in ah thu ngenin ka kiap laitakin Topa in ah, hih Lai Siangtho mun tawh hong ho in ah, mi ei sep bangin ah a phi mu pahpah leng, en ei sep sa lian di i hih manin Topan break tawm hong kang na hi in ah, a phi hong musak pah loin, a hiang i lungkiat dikdek khit takteh, ka gen pihpih lai-ah a khensat lian lo pawlkhat 16 tang, tu dong bangzah kip bel Pasian bekin thei bakin in tui hong kiphum in ah, tu khit panin ah ka thang dim kik in ah, Topa sungah nosuahnate ngah thak kikin lawpna thakte nei kik hi kei leng, hih lamte pau le depression a cih pian a kingah zah dong ding ah lungkiatna, lungneuna, lunggimna, Pasian telzawh lohna zah dong hong suak mang in ah, nakpi takin ah tuklum dektakin ah om ngei ing. In hih lai munah a kuamah peuh in ah Mate 19:26 pen, mihau tangval pan vangam ka ngah nadingin, vangam ka ngah nadingin bang kisam hiam sanggam aw? Vangam ka na ngah nadingin upna tawh Khazih sangin, upna bek kicing ding maw, gamtat pha kul lo ding maw? Upna kicing na neih leh na gamtat hoih ding, cih la a kiphuah khakna Lai Siangtho mun hi a, a hau tangval pan gupna a ngah nadingin lunghimawh in a buai takteh, kigen toto ci ni, kigen toto in Topa Jesu le mihau tangval pa. A nunung ciang Topa Jesu in ah, na neihsa teng zuak inla, mizawngte hawmsak in a cih ngeu takteh, ci-in ah Topa Jesu in mihau khat vantung gam a tun ding sangin ah phimbil tawng sungah saipi a ci om in ah, kalaoh a ci om in ah, ganhing gol mahmah ci ziau ni maw? Ganhing gol mahmah khat phimbil tawngah a lut ding baihzaw hi cih tawh a dawnna mun hi. Tua khit ciangin amah cihna ding thei loin Topa Jesu in, aw lamdang sa na hiam? Mihing a ding hi thei lo mah hi, a hiangin Pasian a dingin hi thei hi. For God it is possible, but for man it is impossible cih, Topa kammal tuni-in thala in koikoi ah om ta leng, America nuai deuh ah, pang deuh ah, tung deuh ah om ta leng, koikoi ah i om zongin Pasian tawh i hih a, Pasian a ding ahih nak leh a hi thei lo khat zong om lo hi. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Themcik le khat, siapate le ko pen nau nei hak, ko bel ahih leh kum 5, kum 4 khawng a nei in, amau bang kum 10 khit teh nei hi in ah, hihte mahmah zong Pasian in kul a sak teng pia hi lel e. Ei mihing lam panin buai in a zato khawng, zatui khawng, no sia wan kilak lo maw, bang hiam i kidot pen ahi ve maw. In, sianu bang bel mi khon tam vei dong kha dih ahi ve. A deihsak khempeuh dong dih ta maw. In, hihte khempeuh zong Pasian in kul a sak teng pia hi. Ei buai luat kul khol lo a, pongman takin Pasian tawh kizom peuh leng kul a sak hun teh Pasian in hong pia hi cih pen nau lunggulh laite bang zong tha na lak mahmah dih un. Ko kop nih tungtawnin zong, kum 4 te hih phat hang kei kum 40 pha ta e. Ka nau nei a maw. In tua ahih ciangah Pasian in hong pia nuam tantan peuh leh hong pia tantan thei veve. Hong pia nuam kei peuh leh lah moi mahmah lai napi in a nei lo zong om veve cih bang dan. In Topa hoih hi, Topan ei a dingin ah sem thei hi, Topan sem thei hi, a kiciangtan loin Topa itna kicing hi. Topan minthanna tang ta hen, lungdam. Hih bangah hong angkhak tantan siapa tungah zong ka lungdam in, kigin mel om lo ahih manin ka lungdamna teng le ka thangahna teng hong nuai khawm hi ing. Topan mimal kim i tan ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei le, sianu mah. Lungdam mahmah ing ei. Den ciang hun man tak ciangin ah kino set in ah coffee khawng hawmkhawm ciat ni maw. Tomcing hanthotna ahi zongin ah teci panna hong nei Sia Mahman, Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I taklam khut lam ciat dih ni, i taklam khut. Hih bang hih bang vei hiauhiau dih ni, vei hiauhiau ni. Hehpihna tawh hong zui vo. Hehpihna. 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 Veilam khut lam leuleu ni. Hehpihna. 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 Hehpihna tawh dim Pasian minthang ta hen. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. A tawntungin. A tawntungin. Topa hoih hi. A tawntung, a tawntung eite a ding siang gelsak ngei lo a hoih pen in ah lam hong lak den, hong mapi den i biak Pasian minthang ta hen. Louisville, Kentucky ah business management ka kah lai in ah ka lecturer, ka professor pan bang na gen hiam cih leh business ethics ah nambat khatna location ci hi maw. A thupi penpen business sipuazi lawhcinna pen nambat khat a thupi penpen top one ah business hi, sorry, location hi ci. A nihna bang hiam cih leh location mah ci veve hi. A thumna zong location ci veve hi maw. Location, hehpihna tawh hong zui vo. Location, location, location. Thum vei ci ni maw, khat, nih, thum. Location, location, location. Sushi yal ngei khempeuh khut lam, sushi yal thei khempeuh. Mi kiang ahi zong, sai neite zong, hih zah bek maw le, sushi yal thei limlim, sushi yal ngei limlim a ci teng. Na khut hong lam lai, na khut hong lam lai, ni maw, tu ding sittel nuam kai ciang a. Ei, lungdam a ngei, lungdam a ngei. Set zong a lo zong a. Set zong a lo zong, factory ahi zong, warehouse ahi zong in ah. Sem ngei limlim ci teng khut lam dih ni, khut lam dih ni. Khat vei lai, khat vei lai. Na khut na khia vua le, tu na tawpna, an sai a khut, sem ngei ci teng khut lam. An sai limlim ah, Malaysia ahi zongin, koikoi ahi zongin, lungdam a ngei. Lungdam a ngei. Lungdam a ngei. Na sem ngei limlim ci teng khut lam dih ni, na sem ngei limlim a ci teng. Lungdam a ngei, lungdam, na khut na khia vua le. Na khut na khia vua. Kong lapsakna pen ciamnuihna zong hi in ah, i cim loh nading zong hi in, a taktak zong hi ei. Bang hang hiam cih leh sushi i zial tak ciangin ah i kisin tung bel Ki-am veve ve, kiciamteh zo mahmah lo in ah. Tulsa pa Pau Kham Go Pau in ah ni khat bekbek training hong kipia in ah, a zing ciangah na sai hi, nang zial kipan o ci in ah. Tua leh saitung lian puansilh lukhu khuk, khuttawm bulh lian leh California roll order ngah lian mawk. Amah zong buai ciang bang tangin a mai tang hi in ah, what? Tangmai la phei, tangmai bel mun khempeuh pai cia, tangmai la, thawhbat la, tua carrot sih ngawp in ah, tak maw ci in ah, sa khong guang ngawp dan ahi ve. Ka piak le lim sa mahmah zaw lai ci. Siam nai lo ahi ve. Hong siam pian ta, hong siam pian ta in ah, damdam a, hong lem toto. Kei bang pen sianu mawtaw hawl ka hilh hi in ah, license ngah ciang kei sang amah kisiamsak zaw ta hi maw. Ahi a leh, tua dan mah zong, ahi hang i taklam pan a, tua ci, tua ci, hong ci, hong ci zel uh zong hoih veve maw. Bem ci leh, hong gen zel ding om kei lam kikhial zel a ci a i papi pawl. Ka gen nopna ah, sushi sai i sin tukin ah kisiam lo a, siam pian in ahi leng, sawtna ei le ei zong kisiamsak pian ta hi ve. Siam semsem leng, kei bang full time a kum 10 val sem ngei kai ciang a, sushi khawng nong kisiamsak pian khak uh leh bel, kei zong a kimuang kingkeng kai ve. Singgah saite zong, an saite zong, set zong a lo zongte zong. Tua dan mah in ah zong, bang hiam cih leh, i sel hong kah tak ciangin ah kilungdam in ah bang ci hiam cih leh, hoih taka Mangpau i theihsun mah tawh, hoih taka customer te ka take care man hi. Ahi na leh, hoih takin ah customer ka take care man in ah ka sales te hong kah, Mangpau kizang kinak zat mahmah tai ve maw. Lawm nang zingciang nong hawh dian na lem thei ciah, okay, ci se mah tai. Lem mah nang ci lem man lem, okay, i sa. Mangpau i theih loh kal a kizang hiauhiau mah tawh. Tua mah bangin ah, set zong a lo zong a i sep tak ciang, an sai i sep tak ciangin ah, i siam khit tak ciangah, kihihsakna, kisiamsakna hong lut ahi ve. Tun a beisa nungkal sungin ah high school graduate pawlkhat om, pawlkhatte college, university graduate in ah, bachelor degree hong ngah in ah. Khatna pen, tua dan a lukhu nelkai a ngahte sang nu le pate pen kisak pian phopho ci khat om ahi ve. Bang hiam cih leh, ka tanu in ah zo hi, ka tapa in zo hi. Neu tung pan a ka pattai ve ni ciang i sam mah lo dia. Thu ka ngen ngetsak hi ven. A hih theih bangah mawtaw tawh kha dawn a, hun tampi ka piak hi ven. Mimal a kicihna hi lo, mihing i hih nak leh kihihsakna lut ahi ve. Kihihsakna. Oh, sushi sai ka lak lai, singgah sai ka lak lai, tua restaurant sai ka lak lai in ah, sales pen tua zah bek hi in tun limtak a ka hanciam tak ciangin ah, ka hih tak ciang bang ci a, tun double phial. Ahih kei leh sushi sai bang pen pawlkhat ten ah dong teltal hi, kal khat ah bangzah zuak na hua. Man nai lo, bangzah met na hua hi lai. Inn lamah Phakan pan hong ciah, Aizawl pan hong ciah, Mukok Khanti pan hong ciah in ah, va dawn in ah, koi, sum bang hong pia na, hong pua na peuh cin. Nang tawh kisai lo khawng kidong lo ding. Ahi na. Ahi zongin ah ka gen nopna thu ah, tua dan in ah thupha i san tak ciangin ah kihsakna lut baih mahmah. Kihsakna lut baih mahmah. Maw, kihsakna lut baih mahmah. Ip sungah dollar 100, i bank account ah 1000 i neih lai leh, i neih hun leh, 10000 kim bang. Maw, i paycheck te company pan a, i franchise man teng bang teng dawh khit tak ciang a, i paycheck bangzah hiam aw khat hong khan tak ciang, kihisak pian hi, lungsim ka, auto a, automatic a, tua dan hong lut baih mahmah hi. Tua hong lut tak ciangin ah bang lungsim hiam cih leh, kei cih lungsim hong lut hi. Lucifer in ah, kei cih lungsim hong neih tak ciangin ah Pasian tawh hong kithuah theih nop loh mah bangin, tuni nisim i nuntakna ah, nisim i nuntakna maw, hih thu tuni in ah tomcing lungngaih ding kong zawn nuam hi. Lai Siangtho sungah limtakin ah i sim tak ciang lungngaingai in ah hi leng maw, gentehna zingah, thai-ah, maikum a ding, mailamah i geelnate zong pen bang ci hiam, Topa in lem a sak leh cih om sese hi. Ei bel tua ka geelna bangin tangtung in, bang om lai zen hiam cih leh, inn lam bangah pen kam nihna pai ding, vok go, bawng go, ahih kei leh deihtaka siate upate sam, ahih kei leh u le naute sam in ah thu ngensak in ah i vai senpi in ah bang siam, aw Topa lungdam si ung e. Topa in ka thungetna hong dawng, phadawm lai pawlkhatte in ah Topa min zong lo nawn lo, ka kam pha tak ing ei. Mataw, Christian thu um mi na le kam ci om lo. Christian man in kante a suam si uh. Mataw. Tua mah bangin zong, no, pawlkhat i lawhcin tak ciangin ah mihingte in ah, ka ta ciang hi ven. Hih ciang hi ing. Oh, hih ciang a tungto kai ve leh ci. Ka ci, kei ci lungsim uh lut baih mahmah hi. Tua ahih manin i kammal zat tungtawn pen koi pan hong pai hiam cih leh, i lungsim pan hong pai in, tua ciang i kammal zat tungtawn in ah i gamtatna, i luhek zia in ah hong zui manin ah a lauhuai mahmah ahihna tuni in ah gen nuam hi hang. Den a i gen location, location, location khit ciang bang hiam cih leh customer service hi pan ahi ve. Tua khit ciang bang quality hi pan ahi ve. A lina le a ngana ah hong zui pan hi. Location, location, location in ah sai hi ci business ethics ah kisin ngekngek hi in ah. Tua mah bangin zong tuni in ah khat veng zui lai vo. Hehpihna, hehpihna, hehpihna. Ute naute, na khempeuh hehpihna hang hi. Tua ahih manin i kampau i kidop ding thupi mahmah hi. Na pau khiat ma, na gamtat khiat ma, na sep khiat ma in ah kihisak theihna lungsim hong lut khak leh break na oh theih ding kisam ahi ve. Na pau khiat ma in ah, na gamtat khiat ma in ah break i kan ding thupi mahmah hi. Tua manin ah tuni in hehpihna, hehpihna, hehpihna ahihna thu tomcing lungngai khawm ning kong zawn nuam hi. Hehpihna tawh nong zui dia, Late nambat 32, tang 1-na. Late nambat 32, tang 1-na. Zolai sangin ah Kawllai pen diksa zaw ka hih manin ah Kawllai tawh hong zui mai ve uh maw. အပြစ်မှလွတ်ခြင်း၊ ဒုစရိုက်အပြစ်ကို ဖုံးအုပ်ခြင်းသို့ ရောက်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ Amen. Halleluiah. Topa kammal khutbetna tawh muak zia ni ei, ute naute. Mawhna pan ah a hong maisak. Pasian in i mawhna pan hong maisak ahi ve. Khatna, Pasian in i mawhna pan hong maisak. I mawhna a maitak ciang ei pen Pasian tanu tapa suak. Pasian tawh innkuan khat suak kik thei. Hotkhiatna letsong ngah, tua pen hehpihna hang bekbek tawh i ngah hi. Tua in na khempeuh kicing nai lo in ah, bang hehpihna in ah a kicin toto nading bang sem hiam cih, ဒုစရိုက်အပြစ်ကို ဖုံးအုပ်ခြင်းသို့ ci zen ahi ve, ute naute. Maw, i gamtat khialhna, i kampau khialhna, i gitlohna, i lungtom bakbakna, i awnel lohna, den a i gen ka, kei i cihte. Nung nipi a i gen mah bangin ah, i pianthak khit ciang maw, a nungzui tam cihtak a tam ahi ve. A hong zuizui tam cihtak om. Bangzah ta nungzui hiam cih leh, inn lamah i kihtak mahmah. Pawlkhatte de ka cihna maw, a kihta lo na om leh thu khat, kei bang lawi vot kihta mahmah ka hi ve. Lawi vun na kita uh hia? Bel, cicak a bel i si bang hup ke hi na. A kham mahmah ciang ke khe di hi pan. Kei ve ka muh pek a ka ci a zek lua. Tua dan a bel ke hi ve. I pianthak khit tak ciang maw, ong bel tentan pawlkhat om lai ve. Bang tengin bel lai a, i pu i pa hun a ngaihsutna hun khat. Cikpi ham peuh buaipih mahmah. Ka mang a tua dan a ciang cin. Pawlkhat te bang inn thuget lai na, i lungdam ko dan nei na ding to ina. Halleluiah, halleluiah. Tunin ka mang tangtung hi ci pian na. Ong zuizuina tampi tak om hi. Cikpi ham ai ciang bel u sung nau sung maw, khua sung maw, i veng i pa maw, a si baih ding om inteh ci. Dena deih taka thu ngen kei in a hianga amen piak khit ciang oi le cikpi ham man lian ei ci. A taw. Tam mahmah hi, i cin tampi tak om. Lawki hun lai-a i pu i pate upna pen kikhahsuah peuhmah lo, kikhahsuah peuhmah, bel citak ang bel, up citak a um. Maw, pawlkhatte bang ka pianthak hanga kei pen maw, ka pianpih limlim. Ka ngaihsut ma nangawn a pau kai cianga ci. Ngaihsut ma pau ci mi om lo. Ngaihsut le pau a thuah bek hi na maw, ngaihsut ma pau ci om lo. Pawlkhat a nel nil nel a pau ina, a zatei bilak kipeipei kipeipei khangtawl a ma khom thei. Kipeipei a dam taka pau. Lauhuai mahmah hi ve. Bangzah ta khai hiam ci a, za san gawi na tua suangthu ci a, sukduk ci a, bang ci a. Tua sungah deih taka gawi bangah pau thei uh mai. Pawlkhat ten bang dia tu ci pau li a ci a, tua cin mah dia ka pau hi ci lailai. Na a sak zek ding mah, tawlkhat a khom zek ding mah ka pau hi ci lai. A kidawm a pau khial i sak le na hi peuhmah lo lai. Tuate pen piangthakte mah hi aw. Inn lama kigen ken mah tam gen nuam ken, inn lama kitam gen lo mahmah hi ci a, antan thuget pan a na innkuanpihte hong ciah kidawm in a cih dan a. Antan thungen a pai in a, tawm beek ka lungsim daisak ning, hiam ning, aw zolzia deuh beek in a, ka inn, midang zong ci keng, ka innkuanpihte hong san thei, hong nek thei beek ding in a, ci leng phadawm lai, inn tung gilkial sang tung a ci a, a min nai lo mah hang lei tuan lai pawlkhat. Tuate pen bang hiam cih leh, i pianthak khit tak ciangah a hong zuite tuate hi. Tua ahih manin ah tuate khempeuh pen phongo chin do yau do tu di ci. Amen. Tuate a hong selsak hi vaw Pasian. Ama hehpihna tawh hong selsak ahi ve. Tua ahih manin ama hehpihna tawh hong selsak, hong selsak in ah, i gitlohna, i huaihamna, i hazatna, i kiphatsakna nga, nga ve. Pawlkhatte nu le pa i pilna, nu le pate hauhna hong kiphatsakpih. Ama pilna, ama hauhna zong hi lo. Pawlkhatte na sanggamte pilna, sanggamte hauhna hong peuh kiphatsakpih. Pawlkhatte na tate i gualzawhna hong kiphatsakpih. Ama hihna zong hi beek lo lai. Pawlkhatte na a khuapihte pen ulian khawng, mihau khawng peuh suak hi cia. Neu lai-a pen Zomi sungah a hau pen en kap ci-in Zomite bang kiphatsakpih e pawlkhatte. Tua ciang a laitui pausuan ci leuleu hi na. Ko neu lai-a kigen thu mah tuk. Minam dangte tawh i kiho tak ciang kiphatsakpih zezen hi ve. Tua ahih manin a lulu a hong suak tuate ahi ve. Tuate pen a hong sitsak ci hi. Hong selsak. Hehpihna hanga hong selsak in a, a hiang Pasian hong zang veve hi a, ute naute. Amen. Amen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ding hi hang. Pulpit tung pana thugen ziahziah evangelist te, pastor te ahi zongin a, sermon te mahmah zong, Pasian kammal a gengente mah zong, innkuan sunga a zi a tate thuak lah mahmahte na hi thei veve hi. A sanggamte et theih lo zong na hi thei hi. Mi tampi takte tungah lungduai zo het lo, limpha ahi zo het lo zong na hi thei hi. Ahi zong tuate khempeuh Pasian in sitsak in ah, Pasian in a gam a dingin ah zang ahi hi, ute naute. Hih thu pen na lungngai kha ngei uh hiam? Na lungngai kha ngei uh hiam? Pasian a zat nopte pen aman sitsak liahsak lel in ah Pasian in zang lel hi. Matthai lian 7na sung mah en le cin ah, mi piangthak lote nangawn Pasian a gam a ding zang hi vaw. Amau bel hell khuk tung ding ahi, amau hang mi tampi tak piangthak ding hi zen ahi ve. Te naute, hih thu i tel kha ia. Tua ahih manin ah khat veivei ei thupha i san tak ciang, lawhcinna khawng i ngah tak ciangin ah kihisak thei. Hih pa hih nu, Pasian thu ka genpih man a piangthak hi ci pian nang hi. Aw, hih nu hih pa pen thu ka hilh hek leh tu na mang kikhel hi cin. Denin a siamah manin tawm hong gen in ah, ei Zomi sungah pen a lauhuai mahmah kammal, Mikangte in zong zang hi in ah, pawlpi pen founder ci, pawlpi ka phut ci, kammal zat kidophuai mahmah hi. Kammal zat lauhuai mahmah hi. Te naute, Jesu cih sim loh pawlpi a nei kuamah om lo hi. Amen. Amen. Pasian in a pawlpi phut nuam. Jesu in a pawlpi phut nuam ahih manin ei pen lam ngei a suangtumte dan, singkung lopa dan a, a hong zang hi ziau in ah. Tun Mikang pawlpi bang founder and senior pastor. Khasiathuai mahmah hi te na. Dawimangpa in mihingte hong zawh dan. Jesu bek founder hi. Tua ahih manin ah, tua bangin ah mihingte pen kiphatsakna, kiletsakna, kihihsakna, hazatna cih pen bei peuhmah lo. Tuate khempeuh a hong selcipsak a, ama hehpihna hang hong selsak a, a hong zang veve Pasian hi maw. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuni nang le kei in ah i dinmun a thak a i kitel ding tuni in ah ka hong hanthawn nuam hi. David in ah a mipihte i a kihtak mahmah Goliath. Goliath a zawh tak ciang a, Lai Siangtho sungah numeite ci sese hi. A ngawng ziahziah hi ve. Saul in bang ci a, a 1000. David in a 10000. Hong hawk ci, lawmpa zong hi kisa pian. Amah zong hi kisa pian. Pahtawina ngah pian. Tua tak ciang a hong hi kisa pian in ah. Maw. Tua zong hi pah nai lo, sorry. Tua mah in ah, hih zahta a lawhcin pen amah zong lungdam mahmah in ah. Denai gen hau nupa VC Mang i la sungah om mai lo hiam. He. Kei le ka innkuanpihte bang hi lel ka hiam. Kei le ka innkuanpihte bang hi lel ka hiam. Lungdam mahmah. Ei zong David kumpipa mah bang hang e. I lungdam laitak, i lawhcin tungteng, lungdam si ung ei Topa. Mataw. Aw, ka pu ka pate lam hi lo. Ka pu ka pate i khawhsa zong hi lo. Inn sungah lo gam hoih mahmah nong pia. Inn hoih mahmah nong pia. A lum hun in ah a vot. A vot hun in ah a lum. Zikhet tita hong leng duhduh. Mataw, deih banga sa namkim. Maw. I nasepna teng khatvei lungngaingai kik lehang, a taktak mi a kisam mahmah man bek hi in ah, a laidal a kigelh lian bang lian hileh a lut zo ding mi tawm mahmah hi ve. Khatna, high school diploma hi lian ahi ve. I lam pau tan 10 ong. Tan 10 ongte bek lut theihna munah ei a ong lo a tamzaw thamthamte na a sem ziahziah hi ve. Tua a dak tampi tak om lai. Tua pana na sem. Citak toto, hanciam toto i cia, naithang khangkhang. Pasian inn le lo, mawtaw hoih nono. Sum zong Topa na hong sit toto, hong pia toto. Kilungdam lua, David kumpipa dan, kei bang hi lel ka hiam? Ka innkuanpihte hen bang hi lel hiam? Hih cianga nong laptoh. Hih cianga inn hoih lo hoih. Hih cianga sum le pai puansilh nikten. Tun Topan thupha pian pawlkhatte bang, ei, phalbi bei ta ei, cin a puante den in a lakhia in a uah. Pawlkhatte na mi pia, ai ke pawlkhatte na uah. Mun tuamtuam ah bung sungah guang. Mai kum phalbi cianga thak lei di cihna hi ve. Tun khuang khal le cianga khuakhal puante lakhia in a khuakhal puante silh. Nungkal bang Sunday school sia siamahte le ko innkuan Las Vegas va pai ko ciang ua. Ken bel theihpih kha lo in a, amau na kiging peuhmah online pan na vaikhak a puan silh khempeuh khualumna munah silh ding puan bekbek tawh kithawi. Pan dildel. Noptuak peuhmah hi ve. Tua munah tung ta hi ve. Lungdam Topa, lungdam Lucy. Tua laitakin ah bang thu hong lut hiam cih khatna i lungsim ah pen kei cih lungsim om hi. Hih ciang i tun theihna pen lungdam hun tawlkhat a om mah bangin tua khit ah kei cih lungsim hong om hi. Kei cih hong lungsim om hi. Aw, ka pianthak manin ah maw, a hun lap ah ka pianthak manin ah kei tawh ci, aw, ka lawm ka gualte tawh ci zelzul mang. Kei cih lungsim om hi. David kumpipa pa zong tua khit tak ciangah pen hih kihihsakna hong lut in ah, hong lut tak ciangin ah bangin hong zom hiam cih leh Bathsheba, Bathsheba tawh minsiatna a tomin ah, no, numei tawh minsiatna, tualthahna din hong zui in ah, tua panin ah bang hiam cih leh Late nambat 51 la hong phuak len ahi ve. Aw, kei tun a mawh pan hi kei. Tu panpan a mawh hi, a mawh pan hi kei. Ka nu gil sunga ka om lai pek zong a mawhsa ka hi hi ci hong phawk hi. Amen. Amen. Te naute, i lungdam mahmah hun laitakin Topa nangmah nong hehpihna hang bek mah hi. Nangmah hang bek mah hi. Ka lawhcinna, ka daupaina uh, ka nopsakna uh, ka cidamna uh, ka hauhna uh ci mai ni. Inn lamah i haksatna le tua tawh etkak le a kihau mahmah hi ta ve siang gel le. Hihte khempeuh nangmah nong hehpihna hang hi ci-in ah, tua laitakin ah kiphatsakna, kihihsakna hong lut lian leh, aw, hih pen bel Topa kiang pan hi kei ci-in ah na kiphawk a na nial man ahih leh na mailam ding pen khantohna tampi tak hong kizom toto ding hi. Amen. Tua bang hi lo a, lukhu nelkai a thuap a thuap a khu, Lai Siangtho thu zong thei kisa zaw deuhdeuh, leitung thu zong bahutu tah, knowledge tuamtuam zong thei kisa zaw deuh, Mangpau zong siam kisa zaw deuh, sum zong nei zaw deuh, inn le lo mawtaw. Nidang a i gen zel mah bangin ah, America i om tak ciangin ah inn khat bek tawh tul sawm lo ding hi hang. Inn nih le thum investment la toto ding hi hang. Tua inn lak tan ei hong vak kik ding hi ve. Tua dong ngim to in ah, a diakdiak in ah, sem zo lai, zong zo lai ten ah i ngimna, i ngaihsutna sang tosak ding hi hang. Tua laitakin ah, aw, hihte zong Topa nangmah nong hehpihna hang bek mah hi, ci-a hehpihna Pasian a phawk zo toto dingte pen mailamah hau toto ding a, Topa hih ka damna zong maw nangmah hang bek hi ci-in ah lungdam na koh doh, na koh den zawh a ahih leh Pasian hong Kha Siangtho tenna innpi siangtho takin na kep zawh ahih leh Pasian in nang hong cidamsak ding a, na pumpi hong kiseksak ding a. Amen. Tua dan hi lo a, aw, ka duhduh ka nek hang, khatvei lah ngapik ne, khatvei lah beik ne, khatvei lah sasin salung sasung kuan ne, luvai dala ne, thaltuk dedek ne. Siapa na ciang bangmah ci kei, bangmah ci nai lo le cia, bangmah ci lo na hi ve. Hong ci hun ciang zakai lo ding e. Red Bull kai, Monster ngalkhuang kai. Mu thei mu ma pawlkhatte na, o, siapa na koih lai ua. Ei, inn lamah i duhduh ne zo lo a, US tungta duhduh ne ding ci a man te. Hia, buh nek lo di khong gengen ci. Kei gen bek hi lo, sikhan pai bo, zato pai bo. Na buh nek khiam in hi den kei. Ei bel sang thei lo. Buh deih tak ma et le ne. Nak nek lo cia, an nek khit len cia ihmut suak. Na ihmut a suak le bel hoih nawn lo na kipan hi tai ve. A sungah na sanset, na set zan dia te pen pongmah na lepat nawn lo cih nai ve. Sasung kua bang deih takah thal kek ka lai tel le. Inn lamah uliansa upasa cina. Ka nu ka pate bekin nek khak hi tun ken ne kha halleluiah ci kei. Halleluiah, halleluiah na ai hun khat ciang tua ina pen hong ni tum ding ai ve. Tenate, tua hi maninah tuni in thupha i san laitakinah, thupha i san laitakin hih i pumpi mahmah zong ut banga zat dinga Pasian deih le. A hiang lam khat man tha kong piak nop kik bilbel a ma tawm khan behlap ning e. Na sang thei uh hiam? Ka lungsim ah hong suak khat gen ning e. Ka ciang tuma hong suak hi ken ka ngaihsutsut sak khat hi. Zu i dawn zawh zong Pasian hehpihna hi vaw. Na sang thei uh hia? Bang hang hiam cih leh zu dawnte nen le cun dawn in deihtak mitsite ta dan krok. Ka lei sei. Hi zahta khauh valh zo. Cidam lo khat in dawn zo lo ding. Zate binah. Khatvei, siavuan tenah a video tong laksak ahi tua. A zakhu zia a lut le a tuap teng pen bel mang bang hi ven. Tua pen dik khat bek hi. Dik khat bek, dik khat bek. Tawn khat dik bang a pha ding ahi a, tawn khat ah dik 30 pha ding ahi ve. Tua pen ya bung khat ah tawn bang za om, tawn 20. Za hei vang lak ten nga tong lo hun lai, malbu lo hun lai pen ni khat ah bung nih ngai hi ve. Tep cia ya. Kum 10 tep, kum 20, kum 30 mang tep. Lamdang veve hi. Tua zong Pasian hehpihna hang bek hi kei le maw? Ahi zongin tua hehpihna zangkhial het lo inah, aw, ka pumpi Kha Siangtho tenna innpi tawh kilawm kei ci-inah Pasian deih lohnate a hun lapin a kiphawkah i nial theih ahi le maw? Topa inah hong cidamsak dinga, Topa inah siangtho ahih manin a siangtho nuntakna deih ding a nei dinga Topa in nang le kei a sisan tawh hong lei ahi hi. Tua ahih manin David daninah, David daninah hehpihna hang bek mah hi vaw ci-a Pasian in David kumpipa nangawn a phawk kik nading, a tel kik nadinga lam tomtom zanga maw, siatna a phal mah bangin nang le kei zong siatna hong phal khak ding lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin na khempeuh Pasian hehpihna hang bek mah hi. Khat vei zui lai vo, hehpihna, hehpihna, hehpihna. Location, location, location. Tua ahih manin i cidamna Pasian hehpihna hang bek mah hi. I kampauna zong Pasian hehpihna hang bek mah hi. Sum le pai i zonzawhna zong nang khut siam man, nang pil man hi peuhmah kei, Pasian hehpihna hang bek mah hi. Lukhu nelka i ngahna i gualzawhna zong Pasian hehpihna hang bek mah hi. Khualzin gamvak thei a i om zong Pasian hehpihna hang bek mah hi. I din theih zong Pasian hehpihna hang bek mah hi. Pasian phat a i dian ziazia i lamzawhna zong Pasian hehpihna hang bek hi, ute naute. Puansilh nikten khong i laihzawhna zong Pasian hehpihna hang hi. Na khempeuh Pasian hehpihna hang bek mah hi. Tua mah i pau kidawm ding hi hang. Topa nangmah nong hehpihna hang bek mah hi. Ka cih i lungsim ah bel suak kha ding ahi ve. Tua lian leh i khawl lian ding. I khawl lian ding. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian hehpihna hangin hotkhiatna letsong i ngah a, tua in ah tawntung tawntung a kimang paisuk ding gupkhiatna, hotkhiatna hong piak khit banah nisim ah dosaya i hih, i khelhna, i gamtat khelhna, i kampau khelhna, i ngaihsut khelhnate khempeuh, tuate khempeuh a hong sitsak a, ama gam a ding, ama pawlpi a ding, a minam a ding a hong zang veve Pasian ahi hi. Tua Pasian minthang ta hen. I vekpi in dingto ni. Dingto ni a, tuni-in Topa hong hehpihna a thakin ah i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam hi. Dingto ni a, mitsi ni, hehpihna tawh tawm vei cik. A beisa i nuntakna, Kawlgam i nuntakna khatvei lungngai khawm ni. Zogam ah, Kawlgam ah i nuntakna lungngai khawm ni. I nopsak hun zong om kha mah inteh. I haksat hun zong tam kha mah inteh. Ahi zongin ah gambup a taita, gambup level in ah en lehang, gambup a huam in ah en lehang, gambup a huam in ah en lehang, te naute, guahzu daikai thuak in ah, thovai lakah, leivui lakah mei a ngah i om mah bangin mei zong pai lo zel, pai zel. Mei nei lo in ah, khuai mei ahi zongin, meikhuat ahi zongin, taksing peuh tawh meivakin nei in, lalcin ahi zongin, tuate tawh i khannate lungngai khawm ding hi hang. Tun a kha lo mek leng mei tangin, mek kik leng mit in ah, dim control bang om leh tang milmial thei in, tang zaw deuh in, tang zeza thei in ah, te naute, inn pualam ah guah a zut laitak inn sungah bittakin ah i om thei a, huih a nun laitakin, vuk a kiat laitak inn sungah, i nasepna, i mawtaw sungah, inn lamah i om lai, i khedap khau kitat leh a khau, khedap bup laih ding cih thet a khau, a khau laih nading zong nei zo lo. I suanglai bik kung kitat leh, a kitan leh, suanglai pekte kitam leh a thak kilei zo lo. I ballpen khedante, i puante kikek leh a thak kilei zo lo, kiphop zo lo, kikhui zo lo. I nuntaknate lungngai ding hi hang. Tua ahih manin tuni in ah, khatna, kei in ah bang hil ka hiam? Kei le ka innkuanpihte bang hil ka hiam? Hih ciang lamto, hih ciang tunpih Pasian, kei in ah bang hil ka hiam ci lungdam ko den ding hi hang. Ute naute, hihte khempeuh i Topa hong hehpihna hang bek mah hi. Jesu i neih khit i pianthak zawh kum bangzah hiam? Na lungngai o. Na lungngai kik o. Pawlkhatte kum 10 bang, pawlkhatte kum 10 sang moi zaw lai, pawlkhatte kum 20, kum 30 bang hi inteh i pianthak zawh. I pianthak zawh i lung a duai zaw deuh hia? I kam a khum zaw deuh hia? I dik zaw deuh hia? Lai Siangtho sim i hat zaw deuh hia? Thunget i hat zaw deuh hia? Mite a ding limpha hi zaw deuh hia? Te naute, pawlkhatte tampi tak kilamdang kha ni. Tuate khempeuh Topa hong hehpihna hang hi. Pawlkhatte i pianthak khit a sawt mahmah hangin a kilamdang khol lo ding hi hang. Pawlkhatte lawki hun lai-in a khang om kha ding hang a, i pu i pate zat lawki upna, lawki ngeinate tu dong mah a pompom lai om kha ding hi hang. Te naute, ahih kei leh i pu i pate i gamtat khelhna hangin ah hamsiatna tu ta khangah hong piang kha ding hi in ah, hong kizom kha ding na lau kha hiam? Na dip ko ngitnget kha hiam? Tenate singlamteh tungah Jesu na zawhsa hi tate. Na up le na up bangin piang ding hi. Na lau a na cin ahih leh tua bangin piang ding a. Ahi zong hihte khempeuh Jesu in zo khin hi ci-in na up le tuate le nang kisai nawn lo hi teh. Hihte khempeuh Topa hong hehpihna hang hi. Na pianthak khit ciang nang i gamtat hoih man hi peuhmah hi. Na pianthak khit ciang nang i hanciam zawhna hang hi peuhmah hi. I gitlohna tam mahmah hi, kampau khialhna tam. Tuate khempeuh Pasian ama hong hehpihna tawh tuate pen hong sitsak hi va. Tuate hong liahsak in ah Topan ama mai-ah midik hong tangsak veve hi. Jesu sisan hang hi. Den mahmah in ah Jesu sisan phawkna, lenggahtui i dawnnate a thakin lungngai kik diang. Jesu sisan hang bek hi aw sanggam. Ei le ei khawng hoih khawng peuh i kisa kha hiam? Pil i kisa kha hiam? Thei i kisa kha hiam? Gamtat hoih i kisa, lungduai zo i kisa kha hiam sanggam? Pasian tuate khempeuh hong selcipsak in, tuate hong huksak in ah, hong liahsak in ah, midik hong tangsak. Hong zang veve, a hong kem veve, a hong it veve. Topa hong hehpihna hang bek hi. Lungdam ung Topa, tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lungdam hi. Hehpihna, hehpihna, hehpihna hang bek ahihna tuni in ah tomcing nong phawksak a, nong genkhiasak a, Topa, hihte a za ngai mimal khat ciat nisim ka nuntakna uh ah nuntakpih ngiat in mite ading zong limpha ahi zo tawntung dingin mimal khat ciat hong siam ta in ah, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh Topa, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh nungta zo ka hihna uh, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh hotkhiatna ngah zo ka hihna uh leh, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat kalsuan to zo ka hihnate uh mimal khat ciat a thakin ah Topa nangman phawksak in, hong umsak, hong telsak in ah, hehpihna zangkhai ngaihsut het loin, hehpihna sungah gamtat hoih, gamtat pha a nei zo dingin ah Kha Siangtho mimal khat ciat hong siam ta hen. Kote mite in hong et ciangin Jesu lim le mel mu den ta hen. Kote mite in hong muh tak ciang Jesu hoihnate nangma kammal sim bangin ah hong sim zawh denna uh laibu mimal khat ciat hong suaksak ta in. Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna makaihna in tuni Topa inn siangtho zuan in ah ama maipha zong eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.